Ja nüüd on võimalik näha, kuidas ma saan kohe elevandile patsu anda. Can I touch him? No. No vaadake, kus sa nüüd tuleb siit. Urgitseb oma londiga siin. Alud tegakne valun. See on ikka päris lähedalt läheb mööda meist ju. Tundub, et tal on vist kopp ees meist nüüd. Vaadab maa, et siin on maha mööda. Häirin täna.